Astéroïde 4810. De la tête au ciel. Chaque mois, je vous fais décoller vers une constellation du ciel nocturne. Je vous raconte son histoire, ses mythes, ses légendes et vous entraîne à la découverte des objets célestes qu'elle recèle. My code name is Project 2501. Industrial espionage and intelligence manipulation. Le Dauphin est une petite constellation en forme de losange relativement peu lumineuse. Petite astuce pour la repérer, placez-vous dos au nord, puis retrouvez dans la direction sud, légèrement sud-est, le triangle d'été et plus particulièrement l'étoile Altaïr de la constellation de l'Aigle. En remontant brièvement depuis cette étoile le long de la Voie lactée, vous devriez voir jaillir vers l'est le Dauphin comme surgissant de cette mer astrale qu'est notre galaxie. Plus nous allons avancer dans l'été, plus il vous sera facile de la repérer en début de nuit. Cette constellation fut également connue sous le nom du chameau chez les astronomes arabes et de la baleine de Jonas chez les Hébreux. 5 étoiles dessinent son astérisme, 4 pour le corps et 1 pour la nageoire dorsale. L'œil humain entraîné ou assisté d'une paire de jumelles ne discerne que celle-ci. En réalité, cette constellation est composée d'une 50aine d'étoiles. Certaines sont variables, c'est-à-dire qu'elles ne brillent pas de façon constante comme notre Soleil, mais par saccades. D'autres sont binaires, c'est-à-dire qu'il s'agit de 2 étoiles proches qui, liées par leur gravité mutuelle, tournent l'une autour de l'autre, tantôt s'éloignant et tantôt s'approchant. Un petit conseil, privilégiez pour l'observation un lieu sombre, éloigné de la pollution lumineuse de la ville. Et pensez à la Lune, il faut connaître ses phases et l'heure à laquelle elle se lève et se couche. Plus la Lune sera gibbeuse et pleine, plus elle sera lumineuse. Ce mois-ci, la pleine lune a lieu le 13 juillet et la meilleure période pour observer le ciel est donc en début et fin de mois. Les Grecs considéraient le dauphin comme un ami des hommes, qu'il sauvait volontiers des pièges de la mer. Une légende grecque prétend qu'au fond des mers, le dauphin servit d'entremetteur entre la Néréide Amphitrite et le dieu Poséidon, permettant à ce dernier de l'épouser. Par reconnaissance envers son ami dévoué, le maître des océans fit de l'élégant cétacé le compagnon éternel de l'aigle sur la voûte étoilée. Une autre légende de la mythologie grecque raconte qu'un dauphin a délivré Arion, un chanteur talentueux et envoûtant, de la méchanceté des hommes. C'est cette histoire que j'ai choisi de vous raconter juste après un plongeon musical dans la mer bien connue de Morchiba. Fishing boats sail past the shore. No singing, Mayday anymore. The sun is shining, the water's clear. Just you and I walk along the pier. I left my soul there, down by the sea. Lost control.
Madness flows, but mind the worst. Some get stung, it's worth the cost. I'd love to stay. The city calls me home. More hassles, fuss and lies on the phone. Left my soul down by the sea. I lost control here, living free. I left my soul down by the sea. I lost control here, living free. I left my soul down by the sea. I lost control here, living free. I left my soul down by the sea. I lost control C'était De Si de Morshiba. Vous êtes sur Globule Radio et l'astéroïde 4810 poursuit sa route au cœur de la constellation du Dauphin. Je vous disais il y a quelques instants que le dauphin est une figure bien connue de la mythologie grecque. Laissons-nous porter avec lui par les vagues de la Méditerranée. Sur la mer, au large de la Sicile, un bateau avance doucement, poussé par une brise légère qui gonfle le carré de sa voile. La côte a depuis longtemps disparu, et sur toute l'étendue entourant le bateau, le soleil accroche des éclats sur les petites vagues en 1000 sourires sans cesse renouvelés. Une musique merveilleuse vibre sur la mer à partir de ce bateau. Elle vient d'un homme qui chante en s'accompagnant d'une cithare, un instrument à cordes semblable à la lyre. Debout à la poupe, cet homme est vêtu d'une grande robe rouge, et sa tête, ses bras et son cou sont entourés d'or. La cithare brillante aux cordes bien tendues a des accents sublimes, car l'homme qui en joue a reçu d'Apollon le don de tirer la plus belle musique de ses cordes savamment pincées. Au centre du navire, les matelots sont assis, immobiles, charmés. Ils écoutent muets les voix mélodieuses de la cithare et de l'homme se soutenir, se mêler et s'éteindre dans le sillage du bateau. De tous côtés, sur la mer, dans un friselis d'écume, des dauphins apparaissent. Ils bondissent au-dessus de l'eau et leurs yeux, un instant, se fixent sur le chanteur inspiré, puis ils replongent en se glissant obliquement, sans bruit, dans l'eau. Peu à peu, le chant devient triste et la cithare semble pleurer. Ce n'est plus la majesté des dieux que célèbre le chanteur, mais sa propre mort qu'il voit dans les yeux des matelots. Ces derniers laissent chanter Arion une ultime fois. Ils sont avides d'or. Arion est célèbre dans toute la Grèce et il revient à Corinthe, sa ville, après une tournée en Sicile où il a été couvert d'or. Cette richesse a tenté les matelots et les serviteurs du musicien sont complices. Il faut tuer Arion.
Le chanteur a appris le complot, et son cœur est plein de tristesse. Il a obtenu des matelots de chanter une dernière fois, entre le ciel et la mer, sur la poupe du bateau. Ces traîtres auditeurs goûtent ce moment de musique merveilleux et gratuit. Mais l'un d'eux n'entend plus la mélodie. Un autre son emplit ses oreilles et ferme son cœur, celui du tintement des pièces d'or sur les tables des tavernes, loin des tempêtes meurtrières et des vents de l'hiver. Alors, il se dresse et s'avance vers Arion en disant « Ça suffit, tu as assez chanté !» À ce moment, Arion, le grand chanteur, prend sa cithare entre ses bras serrés sur sa poitrine et saute dans la mer. Le bateau continue sa course, emporté par un subit coup de vent, et disparaît avec ses matelots au cœur rempli d'amers regrets. Arion s'est enfoncé dans l'eau sombre, mais un corps puissant se glisse sous lui et arrête sa chute dans les profondeurs de la mer. Il se sent soulevé et émerge dans la splendeur du soleil à la surface de l'eau. Le dauphin qui l'a sauvé tourne la tête vers lui et son regard pétille. Autour, d'autres dauphins sautent en poussant des petits cris. Assis sur le cétacé, Arion voyage sur l'eau jusqu'au cap Ténare, en Laconie. Des pêcheurs voient arriver l'homme sur la mer et le dauphin le déposer sur le sable. Le chanteur raconte son histoire. Les pêcheurs s'indignent de la méchanceté des matelots et de la lâcheté des serviteurs. Ils se réjouissent de la bonté des dauphins, gentils compagnons des hommes, embarqués dans la mer. On raconte que ces pêcheurs ont érigé une statue représentant le grand Aède avec un dauphin à ses pieds. On raconte aussi qu'une tempête a jeté peu après le bateau d'Arion avec ses matelots et les serviteurs félons sur ce même cap de Ténare où le dauphin a déposé le chanteur prodigieusement sauvé. Les pêcheurs, loin de bien accueillir les naufragés selon leur habitude, les ont punis d'une façon si extraordinaire que l'histoire n'a pas voulu en garder la mémoire. Le dauphin, ami des hommes, a reçu une place dans le ciel et les honneurs dignes d'un héros. Le matin pendant l'hiver et toute la nuit pendant l'été, il réjouit les hommes de l'éclat de ses 5 étoiles, sous l'aigle de Zeus. Cette histoire nous rappelle la puissance de la musique et nous amène à reconsidérer les liens entre l'homme et la nature. Plus que des liens, ce sont nos connexions et notre place au sein de cet immense réseau que nous nommons nature, qui se dessine à travers le symbole du dauphin. Depuis des temps immémoriaux, dans toutes les cultures, à des latitudes différentes, des lieux sacrés ont été érigés autour des baleines et des dauphins. Des mythes sont nés, notamment celui de l'Atlantide. Le dauphin réunit à lui seul l'harmonie, la liberté, la force, le mystère et le salut. C'est la seule créature qui réunit à elle seule tous ces symboles et dont la vision suscite une joie si pure en chaque être humain. Une connexion entre eux et nous semble avoir été oubliée au fil du temps, mais à une certaine époque, les hommes étaient en lien étroit avec eux. En grec ancien,